Республикаса вужвойтырлӧн шылада-драма театр восьтас 32-ӧд сезон «Кильчӧ вылын» концертӧн. Артистъяс петкӧдчасны сентябрь 8-ӧд лунӧ. Мӧд лунас сценасянь нин найӧ ворсасны Достоевскийлӧн «Идиот серти» спектакль. У театра сегодня появились очень интересные творческие направления. Театр бӧръя воясӧ пуктӧ роч классика, шуам, Островскийлысь «Василиса Мелентьеваӧс». Спектакльсӧ ворсӧны коми кывйӧн. Сійӧ лоас зэв тӧдчана ныв-зонлы, кодъяс ӧні кутасны велӧдны классикъясӧс школаын. Колӧ пасйыны, тайӧ спектакльсӧ медводдзаысь ворсӧны комиӧн. Театрӧ воисны выль артистъяс. Щукин нима театральнӧй институт помалӧм бӧрын чужанінас уджавны локтіс вит морт. Ӧні ёна дасьтысьӧны «Илля лун» премьера кежлӧ, мый лоас «Парма» ансамбльлӧн юбилей кежлӧ ыджыд козинӧн. Ме пукта ыджыд спектакль Рощин серти, «Валентин да Валентина» пьеса серти. Тайӧ лоас том йӧзлы, позьӧ шуны, спектакль. Ловъя шылад лоас, и артистъяс кутасны и сьывны, и йӧктыны, и ворсны. Вот сэні, позьӧ кӧ шуам, босьтам сылысь пьесасӧ. И неуна вежыштам. Комиӧдыс миянлы Анжелика Ефимова. Сентябрь шӧрын театр мӧдӧдчас гастрольясӧн Калмыкияӧ, а сентябрь 27-ӧд — 29-ӧд лунъясӧ республикаса сценасянь петкӧдчас Калмыкиялӧн драма театр.